Bambi. Alors tout le monde connaît Bambi ou pas? Bon, c'est un vieux, j'ai pris un vieux dessin animé, comme ça je suis sûr que même les grands enfants connaissent. Alors, on va d'abord le regarder muet, sans sa musique et sans ses bruitages. Et puis au fur et à mesure, on va essayer de voir ce qu'il y a à bruiter en fait. Donc Pauline, si tu peux l'envoyer. Alors j'ai déjà entendu, il pleut. C'est pas mal, il y a ça. Il y a des tonnerres. Et il y a le petit Bambi qui galope. Oui, alors ça sera plus les gouttes d'eau, parce que les fruits et légumes font pas trop de bruit. Hop. Voilà, super. Le coup de la chouette. Le petit Bambi. Les petits lapins à bruiter. Encore un coup de tonnerre. Un petit peu de vent. Et vous êtes super créatifs. La pluie encore. Coup de foudre encore. Et puis le soleil. Voilà. Alors, déjà on m'a dit la pluie. Comment d'après vous on va faire pour bruiter une pluie? Parce que ici il pleut pas beaucoup dans le nord. Si, il pleut beaucoup. Bon, en tout cas, aujourd'hui il pleut pas, donc on va devoir faire sans. Alors, pour la pluie, il faut savoir que les bruiteurs ont différentes possibilités de faire la pluie. Nous, aujourd'hui, on va la faire avec des sachets plastiques. C'est pas mal, non? Alors, il me faudrait une dizaine de candidats qui viennent me rejoindre ici. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ouais, oui, super. Tiens. Ouais. Pardon, excusez-moi, ça filme. Alors, Pauline, tu montres peut-être comment on fait? Pauline, elle va vous montrer comment faire une pluie. Alors, je vous recommande vivement de fermer les yeux, juste 10 secondes, et d'essayer d'écouter cette petite pluie. Alors, je ne sais pas si vous entendez. Peut-être venez sur le devant de la scène. J'ai la pluie qui se déplace derrière moi. Ouais, c'est vrai que c'est pas la pluie du Nord. Vous entendez cette pluie? Ok, alors, on a la pluie, c'est bon. Vous serez mes petits candidats pour la pluie. Qu'est-ce qu'on avait vu d'autre dans la vidéo? Le tonnerre. Alors le tonnerre, j'ai quelque chose de formidable. Attention. Vous l'avez vu, ceci s'appelle une boîte à tonnerre. Alors qui c'est qui veut essayer la boîte à tonnerre? Allez, quelqu'un qui n'a pas fait de bruitage? Je vais tourner au public. Tu vas la secouer. Et tu tapes par terre. Tape par terre. Voilà. On y croit, mon tonnerre, ou pas? Tape. Ah, là, pour le coup, tu vas avoir... Comment tu t'appelles? Stacy. Stacy, tu vas avoir quelque chose de formidable à faire, c'est ce qu'on appelle la synchronisation. En fait, il va falloir que tu synchronises au maximum. Alors, je sais bien que là, en 10 minutes, un quart d'heure, tu ne pourras pas vraiment apprendre la magie de la synchronisation, mais en regardant en image, dès que tu verras un coup de tonnerre, d'accord? Alors, on a notre tonnerre, qu'est-ce qu'il y avait d'autre aussi? Qu'est-ce qu'il y avait d'autre? Le vent, ça on va le garder pour après. Ah, il y a les petits lapins. Alors les petits lapins, qu'est-ce qu'ils faisaient les petits lapins?
Non, ils n'ont pas marché. Ouais, ils se sont tous levés comme ça, en rafale. Alors ouais, Pauline, si tu peux nous faire voir. Alors nos petits lapins, ouais. Hop, regarde les petits lapins. Voilà. Alors c'est ça qu'on va s'amuser à bruiter. Il y a un effet qu'on appelle le Mickey Mousing dans le domaine du bruitage, et c'est le fait d'utiliser un instrument pour bruiter quelque chose qui n'aurait à l'origine aucun son en fait. Un lapin qui se dresse, il n'y a pas de son. Mais par contre, qui c'est qui veut me faire les petits lapins? Quelqu'un qui n'a pas encore fait de bruitage peut-être? Oui? Alors les petits lapins, eh ben, c'est tout simple, on a un procédé qui existe déjà. Tu vas prendre la baguette et tu vas la faire glisser comme ça, de là à là. Alors on va juste essayer cette petite scène parce que là on a déjà quelques petits éléments. Donc on va faire la petite pluie. Vous allez venir sur le devant de la scène, peut-être la pluie. Venez. Ouais. Alors, je vais te laisser ça. Si on peut remettre en route le deuxième micro, ce serait pas mal. Ok, merci, super. Alors, tu vas essayer d'être synchro. Donc dès que tu vois les lapins et que tu penses qu'ils vont faire le petit geste, eh ben t'essayes de faire un bruit. D'accord? Alors, on essaye. Ma petite pluie, on la met en route peut-être? Ok, alors, essaye de ne pas le faire super vite, mais tu vois, le son il serait plus beau, un peu plus lentement. Bon, ça c'est super. On le garde de côté, après on essaiera avec l'orage. Qu'est-ce qu'il y avait d'autre encore dans cette vidéo? Comment? Le hibou. Ah, alors le hibou c'est pareil, il y a quelque chose de fantastique que vous connaissez tous, mais je suis sûr que vous ne savez pas comment on le joue. Alors, ceci s'appelait une flûte à coulisses. C'est un instrument qui est super utilisé dans le domaine cartoon. Alors qui c'est qui veut essayer la flûte à coulisses? Encore quelqu'un qui a pas fait? Après je vous ferai faire autre chose. Allez, on a une candidate pour la flûte à coulisses. Tu vas laisser ce truc dedans. Tu rentres. Ah, il faut souffler bien fort. Ça demande de l'entraînement quand même. Hein. Il y en a 3 années d'études pour utiliser une flûte à coulisses. Ouais, c'est ça. Alors on essaye la scène du hibou rapidement. Alors on va essayer même les petits coups de tonnerre. Les petits coups de tonnerre, ma pluie, la flûte à coulisses. On essaye ça. Il va falloir que je te sonorise parce que sinon on n'entendra pas notre petite flûte à coulisses. Alors, sinon c'était ça. Qu'est-ce qu'il nous reste encore à voir dans cette vidéo? Le soleil. Alors le soleil, on va pas vraiment le bruiter. Comment? La cascade. Alors sur la cascade, il y a des petites gouttes. Et là, on va rajouter un petit son de musique quand même, ici, avec cet instrument. Allez, vas-y, viens. Alors la pluie, ça peut être un peu frustrant. Alors, donne peut-être ça à quelqu'un d'autre. Oui. Alors, tiens-le bien. Et voilà, tu vas essayer de jouer un petit peu les notes, mais sans trop te presser, lentement.
Au moment où il y aura les petites gouttes, ouais, alors regarde, au moment où tu auras les petites gouttes sur cette scène-là, tu vois, tu essayes de jouer un petit peu de cette senzu-là, ça s'appelle. Oui, on mettra un petit micro, alors je ferai la gymnastique d'essayer de viser à droite à gauche. Alors il nous reste encore un petit quelque chose à bruiter dans tout ça, et puis on aura notre vidéo complète. Le Bambi. Alors, Bambi, il me faudrait encore quelques... oui. Non, oui, on va le faire comme ça. Qui c'est qui n'a pas encore fait de bruitage? Tout le monde? Tu fais la pluie? Qui c'est qui veut le faire? Tu veux le faire? Alors, regarde. Alors, il faut que je reprenne ma caisse magique, elle est où? Je me balade toujours avec ma petite valise. Non. Quoi? Le 40? Alors on va utiliser un gyro pour ça. Tiens, tu vas le prendre. Et quand Bambi va s'affoler, tu vas frotter en fait. D'accord? Ça y est? Ok, très bien. Alors on va essayer de faire une première complète, c'est-à-dire... Hein? Le vent, effectivement, j'avais oublié le vent. Merci Pauline. On peut l'applaudir quand même, sans elle, on n'aurait pas eu le vent. Alors le vent, il est un petit peu complexe aussi. On va utiliser une autre flûte à coulisses pour le vent. Mais une plus petite cette fois-ci. Qui marche. Super, on a notre petit vent. Tu veux un autre sachet? Alors, on essaye ça? Oui, effectivement, si tu peux te rapprocher du micro quand tu le fais, c'est formidable. Et ils sont déjà experts, ils savent déjà tout faire. Pas vraiment. Alors oui, essaye de le mettre du début, Pauline. Et on y va. Alors, on va essayer d'organiser un petit peu. Ma petite pluie. Mon orage. Elle est où? Voilà. C'est pas mal, non? Je pense qu'on peut les applaudir. Alors on va essayer de refaire une dernière fois. Cette fois-ci on s'organise une bonne fois tous ensemble. Et puis on le regarde comme si on était au cinéma avec ces petits bruiteurs. Fantastique. Alors peut-être on va applaudir chaque personne qui m'a aidé aujourd'hui. Alors ton prénom c'est? Alors c'est ça quoi là ça? Alors on peut l'applaudir. C'est Yacine. Yacine. Yamine. Yamine. Ton prénom c'est? Charles. D'accord, on peut applaudir Charles. Notre petit Mario, il s'appelle comment? Gabriel. Merci. Vous? Alison. Alison. Sébastien. Stéphie. Tessie. Stéphanie. Stéphanie. Kida. Shizo. D'accord, ok. On peut tous les applaudir. Ils me font un travail extraordinaire. On peut aussi applaudir Pauline qui s'occupe de la vidéo. Régie à la régie. Régis. Et puis merci pour nous avoir accueillis ici à l'organisation et tout ça de cette formidable journée. Alors, on essaye de refaire cette petite vidéo. Et alors, on se met en place une dernière fois. Tout le monde? Alors,
C'est bon, vous êtes prêts? Action! Eh ben merci beaucoup. Voilà. Bon, j'espère que maintenant vous écouterez les sons un peu différemment. Et, parce que le travail de bruitage se fait avec des tout petits objets. Et des fois, et souvent, on va pas aller chercher une pluie pour la mettre dans notre studio, mais on va faire l'inverse, c'est-à-dire essayer de créer des sons chez nous, en fait, directement. Voilà, merci beaucoup et à bientôt. Au revoir.